Чӑваш Енри физкультурӑпа спорт аталанӑвӗн ыйтӑвӗ 2024 ҫулхи пӗрремӗш пӗрлехи информаци кунӗн тӗп темисенчен пӗри пулчӗ. Унта сӳтсе явса тишкернине, пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ ҫӗнӗлӗхсене ҫак тытӑм ӗҫченӗсем канашлӑва пухӑнса пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫулсеренех регионта сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансен хисепӗ ӳсет. Халӑха спорт хатӗрӗсемпе тивӗҫтерес енӗпе Чӑваш Ен Раҫҫейре виҫҫӗмӗш, Атӑлҫи тӑрӑхӗнче пӗрремӗш вырӑн йышӑнать. Юлашки тӑватӑ ҫулта республикӑра 48 спорт объектне хута янӑ. Ҫак шутра юсаса, хӑтлӑх кӗртсе ҫӗнӗрен уҫнӑ комплекссем те пур. 2024 ҫула палӑртнӑ тӗллевсем те пысӑк. Кӑҫал шыв спорчӗн тӗсӗсен керменне ҫӗклеме пуҫласшӑн. Пӗрлехи информаци кунӗнче республикӑри спорт шкулӗсене муниципалитетсем ҫумне ҫирӗплетме йышӑннӑ. Ку чӑнах та лайӑх тӗллев тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен питӗ пысӑк пулӑшу пама пултаратпӑр эпир. Вӗсене документсене тӗрӗс йӗркелемелле, цифровизаци шайне ӳстерме тата ӗнтӗ тӗрлӗрен спорт мероприятийӗсене тата ГТУ фестивалӗсене лайӑх шайра ирттерме пулӑшӑпӑр. Ҫак тӗллевсене пула ӗнтӗ, ҫак мероприятисене пула эп шутлатӑп тата спортпа туслӑ ачасен шайӗ те ҫӗкленӗ. Ҫак ҫӗнӗлӗх «Спорт – пурнӑҫ йӗрки» федераци проекчӗн тӗп тӗллевне пурнӑҫа кӗртме пулӑшмалла. 2030 ҫул тӗлне республикӑра физкультурӑпа туслисен йышӗ 70 процента ҫитмелле. Юлия Адюкова, Татьяна Молокова, Бахтиер Велеев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.